Ahí está la niña pagando los errores de su papi. ¿Qué estás haciendo, hija? Estoy pintando. ¿Qué estás haciendo? Ay, qué bonito cómo pintas. Mira. Gracias. Yo te lo voy a decir. Ay, tú comiendo mañana, tú comiendo mañana, tú eres un changuito. Ay, tú eres un changuito, papá, porque te gusta lo banano. Sí, como uno, porque va a ser, bueno, si me das como banano, porque Wow, Melody. que sí, ah, no banano tampoco, puro plátano. Wow. Ahora te va a quedar tu vida, lo de los árboles, nada de caso, tú la mañana. Ahí está ya. Así. Ay, No te preciosa. ves, se lleva el brazo. Es asqueroso el hijo de la teja que la beso, así era. ¿Cómo le da asco? Sí, papá, sí, todo. Guarda, felicita. Ahí está la Melody. Días de virus, del flu. Ahí está ya con todos los poderes. Uy, cuidado. Oh, oh.